Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen. Langhin constituency keparlo Jaipong Lokhon Bey pathu aklam along Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei kepadopon. Parliament along rat akar-i alam kepalidunji pulote rat ajakong kenangsot. Sonsi Langhin constituency keparlo Jaipong Lokhon Bey arong pathu aklam along BJP pen kachetoidun MP a-candidate Amarsing Tisso aphan vote kerekpi amei kangni. Bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Balimohon Khaklari lapen ongdung Jaipong ahavar arat atum chetongdun. Mei along kachethanpon MP haidet pulote Jaipong arat akar-i ason keduk kesung an pejokponpo lapen kachingthur ason tovar pen chenglok community hall ahem anta piponji pusi CEM pen lamchak chepipon. BJP aphan ning kachethe pen Congress, APHLC, ASDC atum amena asong pen che-osi bang 320 arat atum BJP asong along chepa-okdun. Polling station do, throk polling station do, throk arat atum si chingrumsi, neliphan dak bang, si bangsi, non kevangji, jang ko chiklo, so chiklo, 26 arni, je Narendra Modi aphan puthot Prime Minister kapemanji aphan, ahirjume kepiponji aphan, laso ajakong ansi kapangtangji aphan, ongdung a-vote pen, Amarsing Tisso aphan kepahaiji aphan selang thanglo, lapen nangli lo, lapen pini ba, eda kake, aso, do-an a-polling station tame, je BJP aphan kapehai lapji aphan selang tum tame, dak chesik chedanglo, lapen nangpar tame inut banghini, APHLC atum dolang, APHLC atum tame non, nelitum BJP along ong-dunpo, lapen ansose Amarsing Tisso aphan vote kape-ongji aphai pe-ongji aphansi alangliphan cherap dun. Pusi dak pen ke neli dak election jutdet abang thuji, dak rat atum aphan neliphan akaprek kaprek asai angdeng klem nangji aphan neliphan nangchiningri do, lahai asai angdeng klemponji aphansi neli bor-i. Inut Doloi Ingti pu abangphu hemso atangka kechopanglim alam ke keklang. Korkanthi constituency arlo along BJP Mondol maiphu Doloi Ingti PMAY-G ahemso amen pen tangka 10,000 sose atangka chopanglimdetsi rat pachelang phrong. Lasi lapuson hemso atangka Doloi Ingti kechopanglimdet pusi PMAY-G ahemso kelongdun arat atum pen alangliphan pherangke athengno pen akoi pipon. Tangte Doloi Ingti kechopanglimdet pu akoi kipi alamthe arju-ik tha. News report, Karbi Anglong News. কি আছে? হয়। আপোনালোকে খাইছে বুলি কৈছে, এইটো কথা বিষয়ে আপুনি ক'ব নেকি? কোনে লৈছে বা কোনে খাইছে 10,400 খনৰ, বুজাই কওকচোন। হয়। কিয় লৈছে বা ক'ত খাইছে? হয়, আমি, আমাৰ টকাটো মানে ঘৰৰ নিতাই দাইৰ লগত ট্ৰেন্সফাৰ হয়। আমি বেনিফিচিয়াৰী হয়। নিতাই দায়ে বস্তু পঠায়, তাৰপিছত আমি নিতাই দাইৰ ওচৰত হিচাপ টিচাপ কৰিব যাওঁ। তাৰপিছত নিতাই দায়ে কৈছে, "এইটো টকাটো ইমান শেষ হৈ গ'ল কিয়? আমাৰতো আৰু 10,000, 800, 500, 600 এনেকাতো বেলেঞ্চ থাকি যায়।" তেতিয়া নিতাই দায়ে কৈছে, "এইটো টকাটো মানে অফিচে কাটি লৈ যায়।" এতিয়া নিতাই দায়ে কাক দিয়ে সেইটো আমি নাজানো, সেইটো টকাটো আমি হিচাপত পোৱা নাই। আচ্ছা, আপোনাৰ কিবা একাউণ্টে, বেনিফিচিয়াৰী একাউণ্টে এইটো সঁচাকৈ কাটে নেকি 10,400টো? সঁচাকৈ কাটে। মানে নিতাই দাৰ লগত ট্ৰেন্সফাৰ হয়, নিতাই দায়ে কাটি থৈ দিয়ে। আমাৰ হাতততো নাথাকে টকাটো। এইটো। কিন্তু নিতাই সঁচাটো কাটে আৰু না? সঁচা কাটে এইটো। আপোনাৰ নামটো কৈ দিয়ক। মোৰ নাম বিনু কোচ। গাঁৱটো? গাঁৱটো সোণাপুৰ ওৰাংগাঁও। আৰু কিবা ক'বলৈ আছে নেকি আপোনাৰ? আৰু ক'বলৈ আছে, মানে মোৰ এটা মানে ক'বলৈ আছে, থাৰ্ড পইচাটো আমাৰ সোমোৱা নাই। ইমানলৈকে আহক। থাৰ্ড পইচাটো মোৰ সোমোৱা নাই। মানে থাৰ্ড পইচাটো গ্ৰাম সেৱক আহিছিলে, "বাইদেউ, আপোনালোকে ধাৰ চাৰ কৰি হেৰি ঘৰটো কমপ্লিট কৰক, থাৰ্ড পইচাটো সোমোৱাই দিম" কৈছে। তেতিয়া নিতাই দাৰ ওচৰত আমি গৈছোঁ, "নিতাই দাক ধাৰ খোজকচোন" কৈছে। আমিওতো দুখীয়া বেনিফিচিয়াৰী, ক'ৰ পৰা পাম? তেতিয়া নিতাই দাই কৈছে, গৈছিলোঁ তাতে, তেতিয়া আৰু গ্ৰাম সেৱকে ফোন লগাই দিছে মোক, "নিতাই দা, বাইদেউবিলাকতো দুখীয়া, আপোনালোকে টিং আৰু বাটামৰ টকাটো আপুনি য'ৰ পৰা হ'লেও দি দিয়ক, থাৰ্ড পইচা সোমালে আপুনি কাটি ল'ব" কৈছে। তেতিয়া নিতাই দাই কৈছে, "মইতো একটা দুইটা ঘৰ নহয়, 50টামান আছে আপোনাৰ আণ্ডাৰত ঘৰ, মই কেনেকৈ কভাৰ কৰিম? ময়োতো দুখীয়া", নিতাই দাই কৈছে। তেতিয়া "বাইদেউ, মই নোৱাৰিম, আপোনালোকে প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰহঁতৰ লগত কথা পাতক, গ্ৰাম সেৱক লগত কথা পাতক" ক'লে। তাৰপিছত আমি গ্ৰাম সেৱক লগত কথা পাতিলোঁ। গ্ৰাম সেৱকে কৈছে, "আপুনি য'ৰ পৰা হ'লেও ধাৰ লৈ হ'লেও বনাওক, থাৰ্ড পইচা আপোনালোকে পালে সেইটো ধাৰটো মাৰি দিব। কিন্তু মোৰ এটাই মানে আপত্তি, থাৰ্ড পইচাটো আমি যেতিয়া নিজে কৰিছোঁ, নিতাই দাৰ লগত আগতে যেনেকে ট্ৰেন্সফাৰ হয়, সেইটো পইচা নিতাই দাৰ লগত ট্ৰেন্সফাৰ হ'ব নালাগে। কাৰণ নিতাই দাৰ লগত কিমান টকা পইচা লোৱা সেইটো কিতাপ বহীতো আছে, আমি হিচাপ আছে কিমান ধাৰ আছে। লাগিলে আমি নিতাই দাৰ পৰা অলপ পাথৰ আনিছোঁ, চিমেণ্ট আনিছোঁ, অলপ বাকী আছে, আমি তেখেতৰ লগত আলোচনা কৰা হৈ গ'ল, আমি দি দিম। গতিকে বেনিফিচিয়াৰীৰ লগত এইটো টকা সোমাব লাগে। মই তিনিটা ঘৰ কৰিছোঁ, তিনিটা ঘৰো এতিয়া টিং চিং লগোৱা কমপ্লিট হৈ গ'ল। গতিকে এই টকাটো আমাৰ নিজৰ নিজৰ বেনিফিচিয়াৰীৰ লগত সোমালে মোৰ শান্তি, কাৰণ আমি এই টকাটো চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ পৰা লৈহে বনাইছোঁ আৰু চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ সুত আপোনালোকেতো জানে 20 টকাকৈ, গতিকে মোৰ একমাহ হৈ গ'ল, এতিয়াও টকাটো পোৱা নাই। অতি সোনকালে যাতে পাওঁ, আপোনালোকেও ব্যৱস্থা কৰি দিয়ক। মোৰ ফালৰ পৰা আৰু ইমানেই ক'ব লাগিব। আপোনাৰ তিনিটা ঘৰ কৰিছে ন? হয়। তিনিটা ঘৰ পৰা 10,400 টকাই লৈছে না, আৰু বেছিয়ে লৈছে? মানে প্ৰত্যেক একটা প্ৰত্যেক ঘৰৰ পৰাই লৈছে নেকি? প্ৰত্যেক ঘৰৰ পৰাই লৈছে এইটো। প্ৰত্যেক ঘৰৰ পৰা লৈছে। 10,400 টকাটো ন? নিতাই এতিয়া কাক দিয়ে নেজানো, এইটো নিতাইক আপোনালোকে সুধিব। সঁচা কিমান মিছা আপুনি কওকচোন। সঁচাকৈ ছাৰ একাউণ্টতে আহে, বেনিফিচিয়াৰীৰ একাউণ্টতে। আমি যেতিয়া তাৰ একাউণ্টতে আমি ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিওঁ, তেতিয়া আমি হিচাপ নিকা কৰোঁ নহয়, তেতিয়া কয় মানে 10,400কে কাটিছোঁ বুলি কয়। কিহৰ কাৰণে কাটিছে বুলি কয়? সেইটোতো আমি নাজানো ছাৰ, কাক দিয়ে কাক নাই আমি সেইটো নাজানো আৰু। কোনে কাটিছে এইটোতো? আপুনি গম পোৱা মতে এইটো? আমি যে একাউণ্টতে পইচা ট্ৰান্সফাৰ কৰা সময়তে ভিনদেউৰে কাটিব। ভিনদেউ। ভিনদেউৰে কাক দিয়ে, কাক নাই সেইটো আমি নাজানো। ভিনদেউৰ নামটো জানে নেকি আপুনি? নিতাই হয়। অ, নিতাই দে ন? নিতাই দে হয়। আৰু এইটোৰ পৰা বেছি লৈছে নেকি 10,000 পৰা? 10,000 পৰাতো মানে 10,400 মান লয় চাগে। এইটো প্ৰত্যেক ঘৰকে লয় নেকি? অ, প্ৰত্যেক ঘৰকে। মই ছয়টাখন কৰিছোঁ। চবৰ মিডিলমেন ঘৰ যিমান কৰিছে, এইটো চবৰ লয় নেকি? অ, লয়। 10,400 টকাটো ন? আমিও গম পাওঁ, আমি PM ঘৰ পাইছোঁ, এইটো বনোৱাৰ সময়ত আমাৰ টকা পইচাটো চব ভিনদেউৰ ওচৰত ট্ৰেন্সফাৰ হয়। তাৰ পৰা সি যিমান হিচাপ, মানে আমি মাল বস্তু তাৰ পৰা আনো, সি হিচাপ কৰি থয়। পিছত আৰু 10,400 কাটে। সি কাটে, কিন্তু কাক দিয়ে, কাক নিদিয়ে, সেইটোতো নাজানো। কাটাটো কাটে। আপুনি নিজে গম পাইছে এইটো ন? হয়। আপোনাৰ কেইটা কাম কৰিছে? মই দুটা কাম কৰিছোঁ। দুটা পৰা কিমান কাটিছে? 20,800। 800 টকা ন? অ, ঠিক আছে। Jaipong along APHLC atum BJP along kachepa-okdun puke ahok kali pusi Jaipong APHLC aro atum pen pherangke amei kepha. Politics along penang atum ke ahok he alam paklang pen mena ali ke-enji aphan kabor-i pon do. Sonsi kedamtang Jangmipo niphai 22 arni Langhin constituency keparlo Jaipong Lokhon Bey pathu aklam along BJP pen vote kerek amei kebi pon along APHLC asong pen kachepa-okdun puke ahok kali pusi Jaipong APHLC aro atum pen ningje pon. Bangso amei along kachetong aphai ta bang 200 bak ne anvetji. Bonta asuri lapen joining ta asuri pusi ningje pon. Joining dochit bang 20 baksi do chot lapen BJP amena amatsi chepa joining aret pusi APHLC atum pen ningje pon. Kaprek aparty pen ke ave, BJP hijan amatsi joining aret lapen ID kave asomar aphansi pangrum pon aret puta ningje ponthu. Lasi lason rat aphan kapamanghu akam monon phita klemkledetsi keme pusi arbok pon lapen kapachobai alam than aret ta nangne pusi arbok pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Kechengsi Karbi Anglong la birta chala kelang kachihung arat aphan nelihin pen APHLC akachisong akardom piklo. Pini nelitum pherangke amei kepha-i laso alamthe lapu helo. Pini dak Lokhon Bey arong, erong vet amonit aphan la APHLC amen pen ajahak atum aphan BJP along kachingbidun pu laso anong no keyo mate kevan abangke, la abangke ahok kali. La pini BJP along Hotu pachikupdun atum an sitame lake nelitum APHLC along ke thang a-member ta ave. Lapente ajahak rong aso uvoiphak sitame alanglitum monit cholong thekthe ongsi voter ID anta kave atum aphansi, arta kijum atum aphansi pangrum roiroi. Lapente alanglitum bhara ihum along 2000 atangka pilo, sitame akam ave, majok ta haladak ahin ahin pen monit dunde amat akhali si pu biprong. Tangte monit mate hala tempo kibithip abangsi ke-ongthu, lason akechelongle do. Lasi alanglitum lake katherak kachepalamo. Nelitum karjudun ateng penke penapsi alanglitum meeting doji pu, seta penap abangke 23 April ke kadokave abangphu atum ta Diphu dun-etji apot monit avedet na pusi pini alanglitum dak advance kebi apot un-an monit roi nang pusi aning ke-akha, sitame alanglitum akha ateng pen monit amatsi dun vangve. Apotsi neli ahin pen kadokave aphan sitame Karbi Anglong kachesong arat hemprek aphan, la kachesong arat APHLC atum aphan pini laso pherangke amei pen pachinidaklo, nangtum thang, nangning akaphere mate akhonde chibiri pusi neli pini dak pherangke amei pen lam peklarlo, lasi kardom. BJP Mondol amaiphu Doloi Ingti ahin pen pherangke amei kangnipon. Lakha 14 Korkanthi constituency along BJP Mondol amaiphu Doloi Ingti aphan kedamtang Jangmipo niphai 22 arni social media mate penang an news channel along keklangpon BJP Mondol amaiphu Doloi Ingti PMAY-G ahemso along tangka 10800 ke-endun pu alam kekarbokpon ke ahok kali pusi Mondol amaiphu Doloi Ingti ahin pen lamklar chepipon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Kardom, kadokave la Karbi Anglong arat news kelang arat an aphan neli pen kardom chipiponlo. Neli Korkanthi BJP Mondol President, neli men abangke Doloi Ingti. Lasi pini jong la PMAY-G ahemso aputhak 10,400 ke-en pu labangso alam keklang aputhak si neli kadokave Karbi Anglong news kelang arat aphan lamklar kechipi aphansi neli press meet hangpon nangkok. Lasi labangso alamthe abangke pini jong keklang labangso hemso alampi labangke ahok kali. Lasi labangso angton alamthe neli kadokave news kelang arat aphan kepachini pusi pini abangke labangso ahongjai pen neli lamklar chipipon ikpo. Lasi labangso ahemso kekim labangke Korkanthi homosti non first phase nangle labangke 600 sose. Lasi labangso 600 sose angbong along abangke 50% abangke complete lo. Lasi labangso kekim kerang aron atang abangke lason nelitum keklem abangke la hemso along tin along ta nelitum party ahin pen keche-engage do mistri mate kekim kerang labangso kelangdunlo lapen kekim kerang arpu ke-enlo, lasi mistri pu kechetoidun do. Lasi labangso amistri atum aphan mane la joike pen hormu hortar ke-enji aphan la tebok het het adukan alongsi nelitum hormu kepa-en lapuson do. Dokmoka pulo tangte Dokmoka nearest la ketebok adukan pensi kepa-en. Lason thakthak si Dendakhat pulo tangte la Dendakhat area ahemso kekimji aphan ke Dendakhat lason tebok het hardware adukan lasonsi kepa-en do. Lason thakthak si Samelangso pulo tangte Samelangso lasonsi kepa-en do. Lasi labangso hormu hortar ke-en abangke lasonlo, phase wise si laso PMAY-G ahemso tangka ke nangkelele, lasi labangso nangkele phase wise nanglelo pulo tangte labangso phase wise ateng pen ko-an ma keklem nangji, ba kepatang nangji, laso ateng patangponpo. Laso ke ako la as per government a-rule ateng pen ako la geotag enpo, first installment pusitame geotag en-etlo pulo tangte ako second installment aphan lapuson move thupo. Ako second installment ta tang-etlo pulo tangte third installment lasonsi phase wise si kevangvang. Lasi ladak phase wise ateng pen pini ke la news along ke kepipon ba ketheklong abangke hala ketang kejot ahemlum lapuson keklang pon do, labang ke labangso niki phase wise ateng pen ke pin ponlo, lapen non la third phase abang ke atangka si dudela, si mo la tangka dolo pu tangka lake patang rek po labang ke. Athe along ke nang sulok ta kepalang nang aphan nelitum si engage do, alangtum si labang ke arpu en pon. Lapen ladak jongsi konane nelitum Korkanthi homosti along la 600 nos non first phase nang ke-release along jongsi konane ketangte dokok pusita lapen hala kepalangdun, ke-changes do amonit jongsi keklem kopine ketikuk kok pulo tangte haladak sitame neli ahin pen amatsi responsible si aning si kepatangdun lapuson asai tame neli klembom. Non sitame alangtum la beneficiary atum ta do, hati do, alangtum la Orang Bosti sitame don pi pho non neli under progress along sitame neli ahin pensi, tamane mistri ta toidunlo, lapen hormu worker sitame neli ahin pensi, hadak, salon lo, laso ateng si hadak klembom. Lapen konane jongsi Korkanthi angbong ketangte dolang pusitame, labang ke complete neli ahin pen kepatang aphan lake, arpu chen po labang ke. Anso la PMAY-G aputhak chot kali, neli la Korkanthi angkang angbong ke pine ringvel ason le incomplete dokok. Komane contractor patangtedet pusita neli jongjong pen damsi patang lapuson tame example do. Bajin Tokbi arong sarhem pusitame, langdam pulo tangte thekdam longji, hadak patangte chot, aringvel pusitame neli ahin pensi patangtedet. Sona tangsi la Orang Bosti thotlo la Susanti Kharkho pu laso baideo hem pusitame ringvel ketangte do, dak sitame neli ahin pensi neli tangka khoros si dak sitame patangtedet. Lasi labang ke full responsible, la ketangte asai do-an pusitame labang ke Korkanthi along abang ke nelitum, kepatang aphan lake bor-i pon. Athe BJP a-government labang ke kaprek a-government pen, project a-government pen labang ke akam klem hoi pensi iri bobi lapuson abang ke labang ke nelitum klem pon ke labang ke sabka saath sabka vikas pu alam nelitum ke lake patang pon pu labang ke. Kaprek a-government ason ra la PMAY-G ta klem pen adhar bikok ba ani rok pajar keng lapuson abang ke nelitum klem pon ke labang. Lasi neli ahin pen to dak pen, news kelang, Karbi Anglong arat pen tame langpar kachipi pon abang ke la anson. Lasi la pini ketheklong ba pini kipi pon a-news la, mondol president ahin pen 10,400 ke-en abang ke ahok kali. Laso tangka abang ke athema nelitum ahin pen ba neli ahin pensi mistri sitame ke-engage dun. Pulo tangte halabangso mistri kam klemdetlo pulo tangte labang ke mistri atum aphan ke lake tangka kepivek nangpo. Pulo tangte laso 10,400 chot kali, labangso ihum hum ahem ikim along ke 20,000 plus an an pinang inoi mistri aphan. Lasi phase wise amatsi, adha keklem tang pulo tangte itum ke 10,400 abang pipo. Ako mo lahem complete detlo pulo tangte la baki apoisa sitame, nasi hormu ke-en ma hadak hisap dampo, hisap. Jongsi et komane ahem jongsi laso as per government a ke-sanction atangka pen dordedet ba tangtedet pusitame laso ahem abang ke nelitum along kaprek nani kaprek a-source pen sitame labang ke patang pondet, lasonsi nelitum klem ponlo. Lasi nelitum pen langpar kechipi kado ke arat pen sitame neli kado pen kardom chepa.